¿Tu veterinario te ha dicho que tu perro o tu gato tiene un soplo? Un soplo hace referencia a un sonido anómalo que los veterinarios detectamos cuando realizamos la auscultación cardiorrespiratoria en tu animal de compañía. Este sonido se produce por la turbulencia que genera la sangre al fluir entre las diferentes cámaras cardíacas que están separadas por válvulas o en los vasos sanguíneos cercanos al corazón. La mayoría de los soplos que encontramos en animales de compañía, tanto en perros como en gatos, suelen deberse a dos principales causas: degeneraciones en las válvulas, que generalmente suelen darse en animales de edad avanzada, o a defectos congénitos que solemos detectar en los cachorros. Aunque también podemos encontrar soplos cardíacos cuando tenemos infecciones bacterianas en alguna de las válvulas, procesos que se conocen como endocarditis bacterianas, o incluso en algunas infecciones. Y también existen enfermedades propias del músculo, enfermedades de dilatación del corazón que pueden cursar con la presencia de un soplo.